ในการบรรยายครั้งนี้เราจะพูดกันเรื่องอริยสัจIn today's lecture, we will speak about the Ariya Satya, the Noble Truths. มันเป็นการเปลี่ยนชื่อแต่ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องขอให้ท่านฟังให้ดีว่าไม่ได้เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนแต่ชื่อเรื่องเดียวนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนชื่อ This is a change in name, not a change in the subject matter. We're only changing the name. We haven't changed the subject that we'll be talking about. เราจะพูดถึงเรื่องพุทธศาสนาในแง่มุมต่างๆ in all aspects in all dimension ในฐานะที่เป็นศาสนาก็ได้ในฐานะที่เป็นอารยธรรมวัฒนธรรมก็ได้มันเป็นได้ทั้งนั้นนะเราจะพูดในฐานะที่เป็น religion ก็ได้ culture ก็ได้ civilization ก็ได้เราจึงพูดได้ในเรื่องเป็นพุทธศาสนาบ้างเป็นปฏิจจสมุปบาทบ้างเป็นเรื่องอริยสัจบ้างอีกหลายอย่างเปลี่ยนแต่ชื่อไม่ได้เปลี่ยนเรื่องเพราะเรื่องมีเรื่องเดียวคือดับทุกข์ We're talking about Buddhism in all its aspects, in all its dimensions. We can talk about Buddhism as a religion, or as culture, or as civilization. We can talk about Buddhism. We can call it Paticca Samuppada. We can call it the Noble Truths. We can change the name with which we label what we're talking about, but we're always talking about just one thing, because there's only one subject, there's only one issue of relevance. So whether we call it Buddhism, culture, civilization, religion, Paticca Samuppada, Ariya Satya, or whatever, we're always talking about just the one thing, and that is the quenching of suffering. ถ้าจะพูดอย่างว่าเป็นทีซึมก็พูดได้ก็เป็นวิธีที่จะเข้าไปถึงพระเจ้าปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงพระเจ้าแต่พระเจ้าคือสิ่งสูงสุดจะพูดอย่างนี้ก็ยังได้นะครับเป็นวิธีที่จะเข้าถึงพระเจ้าก็ยังได้ We can even talk about it as a theism in a theistic way, as a way of getting to God. We can talk about Buddhism as a way of reaching God. God in the sense of being the highest thing, the supreme thing. เมื่อเราพูดถึงปฏิจจสมุปบาทแล้วก็พูดอย่างก็ว่าเป็นวิทยาศาสตร์เป็นกฎของธรรมชาติเป็นอะไรอย่างนั้นไปแต่เมื่อพูดถึงอริยสัจมันกลายเป็นพูดถึงเรื่อง truth หรือความจริง
ที่จะใช้ดับทุกข์ได้แม้เราจะเรียกว่าอริยสัจใหญ่คือปฏิจจสมุปบาทอริยสัจเล็กคืออริยสัจธรรมดาที่เรารู้กันอยู่ที่มันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละเรื่องเดียวกันคอยเข้าใจความที่มันเป็นเรื่องเดียวกันนั่นคือจะดับทุกข์ When we speak in terms of paticca samuppada, we're talking in a scientific way. We're discussing the law of nature. When we talk about the Ariya Satya, the Noble Truths, we're then talking about certain truths or facts which can extinguish suffering. Whether we call it the big noble truths or the little noble truths, it's the same subject matter, just a slightly different angle on this issue. มันยังมีที่หน้าหัวที่ว่าเอาคำว่าพุทธศาสนาเนี่ยมาใช้เป็นชื่อทางวัตถุเช่นว่ามีโบสถ์วิหารมากมีพระเจดีย์มากมีผ้าเหลืองมากนี่ก็เรียกว่าศาสนาเจริญพุทธศาสนาเจริญเมื่อไม่ค่อยจะมีสิ่งนี้ก็จะกับพุทธศาสนาเสื่อมนี่มาใช้เป็นทางวัตถุก็หน้าหัวเหมือนกันแต่ก็พูดกันอยู่ It's somewhat amusing that people use this word Buddhism in a material way. If there are lots of temples and pagodas and stupas and a lot of men running around wearing yellow cloths, then they say that Buddhism is thriving. But if these things are in short supply, then they say that Buddhism is deteriorating. This is to use the word Buddhism in a merely material way, which is a bit ridiculous. วันนี้เราก็จะพูดในนามของอริยสัจจะสี่ที่ท่านทั้งหลายก็เคยได้ยินกันมาแล้วเป็นแน่Four Noble Truthsความจริงที่มีประโยชน์ที่สุดก็สี่อย่างมีเรื่องอริยสัจสี่ So now we'll talk about the Ariya Satya, Four Noble Truths. These are truths which have supreme benefit, which have the most benefit for human beings. ก็ได้บอกท่านทั้งหลายแล้วว่าถ้าพูดเป็นปฏิจจสมุปบาทนี่มันก็มีเรื่องมากแล้วก็พูดเป็นในแง่ theoretical พอเราพูดอย่างอริยสัจเนี่ยมันก็คำพูดก็เหลือน้อยลงมันเป็นอย่าง practical นี่เรากำลังจะพูดอย่างที่เป็น practical. As we mentioned earlier, when we talk about paticca samuppada, it's quite long and detailed. So it has a tendency to be theoretical. But when we speak of the Ariya Satya, there's not so much left, and so it's very practical. Today we'll be speaking about these noble truths as something very, very practical. ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการพูดเฉพาะที่เป็นเรื่องหัวใจหรือเป็นหลักสำคัญเรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสเปรียบไว้ให้เราฟังเข้าใจง่ายว่าความรู้ที่พระพุทธเจ้ารู้เปรียบเทียบเหมือนกับใบไม้เนี่ยหมดทั้งป่าหรือใบไม้หมดทั้งโลกก็ได้
แต่ที่เอามาสอนพวกท่านทั้งหลายที่นี่ประมาณเท่ากับใบไม้กำมือเดียวท่านลองคิดดูมันย่นย่อเท่าไหร่ใบไม้ทั้งป่ากับใบไม้กำมือเดียว These Four Noble Truths are of the most important. They have great relevancy and great value for our lives. This point can be emphasized by a passage in the scriptures where the Buddha was walking through a forest and he picked up a handful of leaves. And then he asked the monks he told the monks he was with that his knowledge, all the things a Buddha knows, are like all the leaves in the forest, or even like a world full of leaves, if all the leaves in the world. And then he said, but all that the Buddha teaches are just this handful of leaves, are like just this handful of leaves. This is a comparison he made with the Four Noble Truths. เราจึงเห็นว่าเป็นเรื่องที่ควรจะสนใจในฐานะที่เป็นเรื่องกระทัดรัดไม่ยุ่งยากไม่ลำบากไม่ซับซ้อนไม่ปนเปกันยุ่งนี่ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่กระทัดรัดที่สุด So we ought to learn about the Four Noble Truths, especially as they are the Four Noble Truths are very concise. There's nothing complicated or interwoven or messed up or tangled or anything about the Four Noble Truths. They're very short, quick, direct, to the point, very concise. แต่ก็เพียงพอ adequate ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วก็เพียงพอแล้วก็พอดีนี่ใบไม้กับมือเดียว Nonetheless, they're sufficient. Not too much and not too little. They're enough, just sufficient for our needs, this one handful of leaves. แต่แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในบรรดา sentient being ทั้งหลายเรื่องนี้จำเป็นที่สุดผู้ใดมีความทุกข์ผู้นั้นมีความจำเป็นที่สุดที่จะต้องรู้เรื่องอริยสัจอย่างนี้เราเรียกว่าเรื่องจำเป็น And still, it's something most necessary for all sentient beings, for all beings that still experience misery and suffering. This knowledge of the Four Noble Truths is most necessary. อีกทางหนึ่งเราเรียกว่าเป็นเรื่องรวมทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งหมดเรื่องอริยสัจอีกทางหนึ่งเราเรียกเป็นเรื่องหัวใจเราจะเรียกว่ารวมทั้งหมดก็ได้จะเป็นเรื่องหัวใจก็ได้กำมือเดียว On one hand, we can say that the Ariya Satya is the collection of all or the whole teachings. On the other hand, we can say it's the heart of Buddhism. So this one handful of leaves, we can both say that it's the collection of it all, of the whole of Buddhism. On the other hand, it's the heart of Buddhism. อีกทางหนึ่งเราจะเรียกว่าเป็นแกนเป็น axis เป็นแกนของศีลธรรมก็ได้เป็นแกนของปรมัตถธรรมก็ได้
ทั้ง relative truth ทั้ง ultimate truth อันนี้เป็นแกนแล้วแต่เราจะพูดโดยภาษาคนหรือโดยภาษาธรรมเรื่องอริยสัจนี่จะเป็นแกนกลาง Further, we can say that it is the essence of morality and also the essence of ultimate truth. The Four Noble Truths are the essence of both relative, conventional truth as well as the essence of transcendent, ultimate truth. The essence, or we could also say the nucleus of both morality and ultimate truth. ทีนี้ก็จะมาพิจารณากันถึงคำว่าอริยสัจอริยสัจคำว่าสัจก่อนคำว่าสัจหมายถึงความจริงถ้ามันเป็นความจริงมันจะมีสิ่งเดียวเป็นจริงหลายอย่างไม่ได้จริงคือไม่หลอกไม่โกหกถ้าความจริงเป็นความจริงมันจะมีสิ่งเดียวของเรื่องใดก็ตามมีเพียงอย่างเดียวนี่เป็นความจริงที่ตั้งอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนี่เรียกว่าความจริง Now we'll talk about the words Ariya Satya. First, the word Satya. It means truth. If we're speaking of truth, there can only be one truth. For each thing or subject we might talk about, there can only be one truth. By truth we mean that which does not deceive, that which doesn't confuse. This one truth also is firmly established in, or it doesn't change. This one truth is firmly established and does not change. This is what we mean by the word Satya. An undeceiving, unchanging, certain, firmly established truth. มีคำไพเราะเป็นเวิร์สเอกังหิสัจจังนาทุติยมัตถิสัจจะมีอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีสองเอกังหิสัจจังสัจจะมีอย่างเดียวนาทุติยมัตถิไม่มีสอง There's a short verse in the scriptures that goes Ekang Satchang Ekang Hi Satchang Natuti Yamati Natuti Natuti Yamati ไม่มีสองไม่มีที่สอง Truth is one. There is not a second. Truth is one. There is no second. Definition ของมัน This is the definition of truth. ทีนี้คำว่าอริยะอริยะหรือ noble เฉพาะในพุทธศาสนานี่เรียกว่าอริยะอริยะอริแปลว่าข้าศึกยะแปลว่าไปคือออกไปเสียจากปัญหาออกไปเสียจากสิ่งที่เป็นข้าศึกคือออกไปเสียจากความทุกข์นั่นเองคำว่าอริยะอริยะ And now the word Ariya, which we're talking about how it is understood in Buddhism, not the Aryans of Sanskrit and other places, but Ariya in Buddhism
comes from Adi, which means enemy, and Ya, which means to go. So Adiya means to go away from one's enemies. This means to go out from all problems, to go away from all misery, all pain, all suffering. This is Adiya as it is understood in Buddhism. ถ้าเราจะมองในแง่ของประวัติศาสตร์มันก็เป็น spiritual civilization ในลักษณะของ spiritual อย่างนี้ก็ยังได้เรียกว่าอริยสัจได้ If we look at things from the point of view of history, we can see it as a kind of spiritual civilization. In Thai, the word Arya, which is the Sanskrit version of Arya, is used in the word civilization. This is why it's often translated as noble. But in the Arya Satya, this can also be called a kind of civilization, but it's a spiritual civilization, not the ordinary kind. แต่ในภาษาไทยเรานี่เอามาใช้ในความหมายของคำว่าประเสริฐ excellent ประเสริฐกว่าสิ่งใดเลยกว่าความจริงใดๆไม่มีความจริงใดๆจะมีค่าหรือประเสริฐอย่างนี้ And so in Buddhism we use this word with the sense of excellence. There's nothing more excellent than this. There's no truth that has the excellence of the noble truths. There's nothing which has as value which is as excellent. This is the most excellent truth. This is why we call it the noble truth. ที่ประเสริฐอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็น universal หรือจะอะไรที่ยิ่งกว่า universal ก็ได้มันจะใช้ทุกยุคทุกสมัยทุกแห่งทุก time and space ก็แล้วกันถ้ามันจะมีโลกที่ไหนอีกก็ตามใจมันมี sentient being แล้วมันต้องอันนี้คือต้องอริยสัจนี้หรือมันยุคไหนยุคกี่พันปีหมื่นปีแสนปีล้านปียุคไหนเอจไหนก็มันจะต้องใช้อริยสัจนี้นี่เรียกว่ามันเป็น universal หรือว่ามันยิ่งกว่า universal. One reason we say excellent is because it's universal, or even more than universal. These noble truths are applicable, are true in any time, in any place, in any age, in any location. Whether in the past or 1,000, 10,000, 100,000, million years into the future, wherever there are sentient beings, the noble truths are true. Wherever in all time and space, in the universe or beyond the universe, or in all the universes, however many they might be, the noble truths are true for all sentient beings, for all beings that experience. ทีนี้เราก็จะมาดูถึงตัวอริยสัจโดยเฉพาะที่เรียกว่ากทัดรัดหรือ compact ที่สุดมันก็พูดได้โดยใจความสั้นๆว่าพูดเกี่ยวกับความทุกข์ในแง่ที่ว่าความทุกข์นี้
คืออะไรนี่อันแรกคืออะไรแล้วมาจากอะไรมาจากอะไรแล้วก็เพื่ออะไรเพื่อการกระทำอันใดแล้วก็โดยวิธีใดเพราะฉะนั้นว่าคืออะไรจากอะไรเพื่ออะไรโดยวิธีใดนี่ใจความของอริยสัจเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ When we talk about the Ariya Sat in short and concise form, we can talk about it in the following way. The Ariya Satya are simply talking about dukkha, about suffering, and asking these four questions, or examining dukkha from these four aspects. What is it? What is it? Where does it come from? What is its purpose? And what is the method of achieving that purpose? These are the four aspects with which dukkha is illuminated. What is it? Where does it come from? What is its purpose? And what is the method of realizing that purpose? มันเป็นการพูดอย่างลอจิกกันเว้ยแต่ว่าไม่เฉพาะเรื่องอริยสัจเรื่องพุทธศาสนาท่านจะเอาวิธีนี้ไปใช้กับอะไรก็ได้เรื่องอะไรก็ได้กรณีอะไรก็ได้ถ้าท่านจะรู้มันอย่างถูกต้องแล้วท่านต้องรู้มันโดยวิธีสี่อย่างนี้แหละคืออะไรจากอะไรเพื่ออะไรโดยวิธีใดเรื่องอะไรก็ได้ถ้ารู้กันจริงๆก็ต้องรู้โดยวิธีสี่นี้เดี๋ยวนี้เราพูดเรื่องรู้ความทุกข์โดยวิธีทั้งสี่นี้ These four aspects or methods are not limited simply to the matter of dukkha. Anything, any issue, any reality that is to be examined can be investigated using these four methods. What is it? Where does it come from? What is its purpose? What is the method of achieving its purpose? Anything can be looked at in this way, not just the very important issue of dukkha. แต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นเรื่องทางจิตทางวิญญาณทาง spiritual โดยเฉพาะแต่ถึงอย่างนั้นก็ไปใช้กับเรื่องทางวัตถุก็ได้รู้ว่าความทุกข์คืออะไรก็ต้องเรียนอย่างเป็น spiritual คือว่าเรียนจากในใจเรียนจาก spiritual experience มันก็เรียนเรื่องว่าคืออะไรนั่นมาจากอะไรก็ไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปถามใครอย่าไปถามใครหรือไม่ต้องอาศัยหนังสืออะไรกันบุกดูว่ามันออกมาจากอะไรเมื่อมันเกิดขึ้นมันออกมาจากอะไรมันออกมาจากอะไรในจิตใจของเราแล้วสิ่งนี้จะต้องทำอย่างไรกับมันก็จะต้องดับมันเสียจะต้องดับมันเสียแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันมีอยู่เป็นทุกข์อย่างไรถ้าไม่มีอยู่ดับไปแล้วเป็นไม่มีทุกข์อย่างไรแล้วก็โดยวิธีใดมันก็ต้องเรื่องข้างในจิตใจต้องทำภายในจิตใจทั้งสี่ความหมายล้วนแต่ทำในจิตใจไม่ใช่เรื่องทางภายนอกจิตใจนี่คืออริยสัจ The Noble Truths are essentially a mental thing, a spiritual issue, but still those four methods can be used with material things as well. When we come to the subject of dukkha, it's important that we approach it as a spiritual thing. And so when we ask,
what is it? It's not necessary to ask anyone else what is suffering. Instead, just look within ourselves and make a direct spiritual experience of the reality of dukkha. And then, where does it come from? You don't have to read any books to find this out. Just use that same inner experience and know for yourself how dukkha arises, where it comes from. And then, what is the purpose of dukkha? There's no need to rely on anyone else to tell us. Dukkha itself, if there's a direct experience of it, will reveal to us what the purpose of suffering is. And then the way out of suffering, we can find this within ourselves, discover it personally, directly, by looking within ourselves. So all of these Four Noble Truths are to be studied within as spiritual experience. นั่นก็เป็นเรื่อง spiritual แต่ว่าหลักเกณฑ์อันนี้เอามาใช้ได้ทั่วไปแม้จะใช้กับเรื่องวัตถุล้วนๆวัตถุล้วนๆเช่นไมโครโฟนนี่เราจะมีปัญหาว่ามันคืออะไรมันมาจากอะไรมาจากการกระทำของใครแล้วก็เพื่อประโยชน์อะไรแล้วก็โดยวิธีใดก็จะใช้มันอย่างไรนี่วัตถุล้วนๆเราก็ยังมีปัญหาว่าคืออะไรจากอะไรเพื่ออะไรโดยวิธีใด So the Four Noble Truths are used for the spiritual matter of suffering, but we can still use these four angles for something material, such as this microphone. To know the microphone, we must find out what is it? What is this thing? And where does it come from? What kind of actions or activities made this microphone? And then what is its purpose? And then what method or technique or means do we need to be able to use it, to utilize it properly? ทีนี้เรื่องที่วัตถุก็ไม่ใช่สปิริตชวลก็ไม่ใช่เช่นเรื่องครอบครัวเรื่องสามีภรรยาลูกเล็กๆนี่เรียกว่าครอบครัวนี่คุณต้องรู้อย่างวิธีอริยศาสตร์ว่าครอบครัวนี่มันคืออะไรแล้วมันมาจากอะไรมีความจำเป็นอะไรแล้วมีครอบครัวเพื่อประโยชน์อะไรแล้วจะมีครอบครัวให้สำเร็จประโยชน์ได้โดยวิธีใดมันต้องใช้อย่างว่าคืออะไรจากอะไรเพื่ออะไรโดยวิธีใดอยู่นั่นเอง And even things which are neither material or spiritual, such as family. If one is going to understand family, one must use the Ariya Satya method. What is it? What is family? Where does family come from? What is the point? What is the meaning? What is the value of family? And what must we do that family will be successful, will be beneficial? Anything, everything should be understood using the method of the Noble Truths. เราเรียกว่าวิธีคิดอย่างอริยสัจวิธีคิดอย่างอริยสัจมีสี่แง่สี่มุมอย่างนี้เป็นหลักเกณฑ์ของธรรมชาติโดยตามกฎของธรรมชาติเราไปใช้กับธรรมชาติได้ทุกชนิดจะเป็นวัตถุหรือไม่ใช่วัตถุจะเป็นเรื่องกิจการหรืออะไรก็ขอให้เข้าใจเถิดเอาไปใช้ได้แล้วท่านจะต้องเอาไปใช้แล้วท่านจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลย We call this the
Noble Truth's way of thinking according to the method of the Noble Truths. This is completely based in natural principles according to the law of nature. So we can use this method of the Noble Truths, this way of thinking, for anything that's part of nature, for every bit and particle of nature, whether we're talking about things or objects or activities or whatever. Everything within nature can be examined and understood using this method of the Noble Truths. เมื่อเป็นดังนี้แล้วท่านจะเห็นได้เองว่ามันโนเบิลหรือไม่โนเบิลหรือมันมีอะไรโนเบิลยิ่งไปกว่านี้โนเบิลหรือไม่โนเบิลแล้วมีโนเบิลอะไรยิ่งไปกว่านี้นี่คือความหมายของคำว่าโนเบิลหรืออริยะ When you've seen these things for yourself, then you'll know for yourself whether they're noble or not. You'll understand why we use the word noble, and you'll be able to see whether there is anything more noble than these noble truths. This is what we mean by the word noble. ที่นี่เราก็มาถึงคำว่าสี่จำนวนสี่นี่ก็ตายตัวพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เองว่าสี่นี่ตายตัวไม่ควรจะชักออกหรือลดมันไม่ควรจะเพิ่มเข้าไปอีกไม่มี decrease ไม่มี increase อะไรแก่อริยสัจขอยืนยันว่ามีสี่เท่านั้น Now we come to the word four. The Buddha insisted that this was fixed, that we shouldn't take away any of them, and we shouldn't add in any new ones. We should neither increase nor decrease the Noble Truths. The number four is fixed. It's certain. And so the Buddha said that there are four and only four. ในสี่อย่างนี้ไม่มีอย่างไหนที่ชักออกได้จะเหลือเพียงสามไม่ได้ถ้าชักออกแล้วมันก็จะขาดก็จะไม่พอถ้าจะเพิ่มเข้าไปเป็นห้าเป็นหกแล้วมันก็เกินมันยุ่งมันคอนฟิวมันยุ่งกับเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรขอให้ถือเอาคำว่าสี่นี่ให้ดีๆว่าคืออะไรจากอะไรเพื่ออะไรโดยวิธีใดพอแล้ว Which of them could you take away? If you took any of the four away so that there was only three, there'd be a hole, a gap. There'd be something missing. And so they wouldn't function properly. They wouldn't be completely successful. Or if we added another one, a fifth, then it would just confuse things. It would make things complicated. It would just cause a bunch of problems and hassles for no benefit. That fifth one would just be extra. And so it's of no value to lessen or increase the Noble Truths. There are just these four. What is it? Where does it come from? What is its purpose? And how do we go about realizing that purpose? There's just these four truths. ที่ปัญหาที่เราจะต้องใช้ที่สุดจำเป็นที่สุดเนื่องกับเราที่สุดก็คือคำว่าชีวิตดีกว่าชีวิตคืออะไรชีวิตมาจากอะไรชีวิตเพื่อประโยชน์อะไรชีวิตโดยวิธีใดถ้าท่านรู้จักใช้วิธีการทั้งสี่นี้แล้วชีวิตของท่านจะไม่มีปัญหาเลย We ought to apply these truths to the most important thing
we've got. We ought to apply them to life. What is life? Where does life come from? What is the purpose, the meaning of life? How are we going to fulfill that purpose in our lives? If we can apply this method of the Noble Truth successfully to life, then we'll have a life that has no problems, no hassles. เดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะเราอาจจะไม่รู้ถึงว่าเราเกิดมาทำไมนะเราจึงทำอะไรไม่ถูกไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากการเกิดมานี่ไม่รู้อริยสัจข้อที่3ว่าเพื่อประโยชน์อะไรเราไม่รู้อริยสัจข้อที่3เราจึงไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมเราก็เลยไม่ได้ไอ้สิ่งที่เราควรจะได้เราก็ไม่ได้สิ่งที่ควรจะได้ขอให้เรารู้อริยสัจแห่งชีวิตโดยเฉพาะ There are many who don't know the purpose for which they were born. Many people don't know why they were born. What's the meaning of being born? And so they have no opportunity. They don't have any chance of realizing that purpose, realizing the meaning of life. This is because they don't know about, they don't utilize the third noble truth. What is the purpose of life? What is the meaning of life? What is the benefit that we ought to get from life? If we don't know this, then it's impossible for us to realize that thing, to realize that which is the purpose, the meaning of life. This is what happens if we don't understand the third noble truth. ท่านดูให้ดีท่านจะเห็นว่าถ้าท่านไม่รู้เรื่องอริยสัจนี้เลยชีวิตนี้จะเป็นสิ่งเดียวกับความทุกข์ชีวิตนี้จะเป็นสิ่งเดียวกันกับความทุกข์ถ้าไม่รู้อริยสัจนี้ถ้าท่านรู้อริยสัจนี้แล้วท่านก็แก้ได้แยกออกจากกันได้ชีวิตแยกออกจากความทุกข์ได้ท่านต้องรู้อริยสัจอย่างนี้จึงจะเรียกว่ามีประโยชน์จะเห็นว่าถ้าไม่รู้ชีวิตจะเป็นตัวความทุกข์ถ้ารู้ชีวิตจะแยกออกจากความทุกข์ If you don't know these noble truths, then life and suffering will be the same thing. For those who don't understand these four truths, their lives are just a bunch of suffering. But if one knows these truths, understands them thoroughly, then one can separate life from suffering. Then life and suffering become completely different things. Life, through knowing the Four Noble Truths, life has nothing to do with suffering anymore. Not knowing these truths, suffering and life are the same thing. Through knowing the truths, life and suffering are completely separated, are completely divorced from each other. Schopenhauer อะไรก็ไม่รู้เยอรมันฟิโลโซเฟอร์คนนั้นเขาเข้าใจผิดเรื่องนี้เมื่อเขาได้ยินคำว่าชีวิตเป็นทุกข์เขาเข้าใจผิดเขาจัดพุทธศาสนาว่าเป็นศาสนาแห่งเพสซิมิสติกเป็นเพสซิมิสติกเวย์เพสซิมิสติกไอเดียเป็นเพสซิมิสติกไปโดยส่วนเดียวเลยนี่ผิดเหลือประมาณมันเป็นทุกข์ต่อเมื่อมันไม่รู้อริยสัจมันพุทธศาสนามีวิธีที่จะแยกความทุกข์ออกจากอริยสัจพุทธศาสนาไม่ใช่เพสซิมิสติกแต่มีวิธีจะแก้ไขไอ้ความทุกข์แต่จะเรียกว่าออปติมิสติกก็ไม่ถูกเราก็ไม่หลงไหลในออปติมิสเราก็ไม่เป็นเพสซิมิสต์เราก็ไม่เป็นออปติมิสต์เราเป็นความจริงของธรรมชาติอยู่ตรงกลางนี่เรียกว่าเป็นวิธีพิเศษพูดถึงความทุกข์แล้วก็พูดถึงความดับทุกข์แล้วก็พูดถึงวิธีที่จะ
ดับทุกข์ให้ได้เนี่ยคุณอย่าเห็นว่าพุทธศาสนาเป็นเพสซิมิสติกหรือออพติมิสติกมันอยู่ตรงกลางๆมันพูดถึงเรื่องความทุกข์แหละการดับทุกข์วิธีดับความทุกข์นั่นจะได้เพราะรู้อริยสัจเพราะมีอริยสัจนั่นเอง Schopenhauer, the German philosopher, when he studied Buddhism, he got the idea that life was suffering. He thought Buddhism was saying life is suffering. And so then he categorized Buddhism as pessimistic. And so Schopenhauer got Buddhism all wrong. He completely missed the boat. Because there's nothing pessimistic about Buddhism in the least. Just because Buddhism talks about suffering doesn't mean that's all it does. Buddhism not only talks about suffering, it talks about the way, or talks about the quenching of suffering and the way to quench all suffering. So there's nothing pessimistic about this. If one understands the Four Noble Truths, one has the means to free life from suffering. So to say that life is suffering is incredibly superficial. With the Noble Truths, life doesn't have to have any suffering at all. So there's no way that we could say that this is pessimistic. On the other hand, it wouldn't be correct to call it optimistic either, because we're not indulging in our hopes and wishes. Instead, Buddhism is just natural truth. Buddhism isn't concerned with being pessimistic or optimistic. It's only concerned with the truth that is in the middle, that is neither pessimistic nor optimistic. Through knowing the Four Noble Truths, life can be freed from all suffering. เพียงดังนั้นท่านอย่ามองระบบอริยสัจว่าเป็นเพสซิมิสติกหรือออพติมิสติกระบบอริยสัจอย่าถูกมองว่าเป็นเพสซิมิสติกหรือออพติมิสติกถูกมองว่ามันเป็นอยู่ตรงกลาง มันจึงแก้ปัญหาได้มันแก้ส่วนที่เป็นเพสซิมิสติกได้มันเอาไอ้ส่วนที่เป็นออพติมิสติกมาได้เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางนี่เราเรียกว่าระบบอริยสัจไม่เป็นเพสซิมิสติกหรือออพติมิสติกแต่ประการใด So don't go thinking this system of the Noble Truths is pessimistic. If you view it in that way, you won't be able to use them for your own benefit. The Four Noble Truths are the way of freeing life from suffering, so there's nothing pessimistic there. Instead, they're in the middle. Because the Four Noble Truths are in the middle, they can solve the pessimistic part, or the part that is taken to be pessimistic. And then the aspect that is considered to be optimistic, this can be realized only because the Four Noble Truths are right there in the middle, in truth. If these were actually pessimistic, they could have no realization of what is they could not lead to realization of the optimistic part. Or if they were optimistic, they couldn't deal with the so-called pessimistic part. But because the Noble Truths are in the middle, they can completely liberate life from all misery and dukkha. ดังนั้นเมื่อท่านจะเรียนอริยสัจหรือปฏิบัติอริยสัจ ท่านก็ต้องมีชีวิตที่เป็นกลางเป็นกลาง And so
เอาก็ได้เอาบางทีก็ได้ And so when you're studying and practicing the noble truth, you must have a life which is in the middle. อย่าเป็นชีวิตที่เรียกว่าเป็นบาลีมันก็ฟังยากนะกามสุขันลิกานุโยคชีวิตที่มันลักชรัสไปเกินไปในทางกามคุณแล้วก็อย่าเป็นชีวิตที่อัตตกิลมัฏฐานุโยคลำบากมาก austerity นี่อย่าเป็นลักชรัสอย่าเป็นไอ้นี่อย่าเป็นบวกอย่าเป็นลบให้มันอยู่กลางๆนี่เพราะอริยสัจมันเป็นความรู้ที่เป็นกลางๆอย่างนี้เราดำเนินชีวิตให้เป็นกลางๆไม่ลักชรัสแล้วก็ไม่ austerity เราจะง่ายที่จะรู้อริยสัจเราจะรักความรู้อันนี้เราจะไม่กลัวความรู้อันนี้ที่สอนเรื่องอนัตตาสอนเรื่องที่น่ากลัว When we're living in the middle, it's not so difficult to understand and utilize the Four Noble Truths. By living in the middle, we mean a life that avoids two extremes. The extreme of, there are these rather large Pali words used to explain these extremes. The first one is Kamasukhalika Nuyok, which means to be caught up in sensual pleasures, to be indulging in pain. This means the life of luxury, the life of chasing after fun, games, and pleasure. The other extreme is Attakilamathanuyoka, which means to get caught up in inflicting pain on oneself. This is the life of austerities, the life of indulging in pain, in making needless hassles and problems for oneself. So one is the life of luxury, and one is the life of austerity. These are two extremes which will prevent us from finding the noble truths. So we ought to live in the middle. Through living in the middle, things go much more easily, and we are able to realize truths that are very profound and deep, such as the fact of anatta, not self, of which people tend to get a little bit frightened. มีคำสองคำที่จำง่ายกว่านั้นดำเนินชีวิตอย่างไหม้อย่างเผาไหม้นิชามะปฏิปทาในเผาไหม้ไม่ได้ดำเนินชีวิตอย่างนี้เปียกแฉะเป็นอาคาลหะปฏิปทาเปียกแฉะนี่แห้งจนไหม้นี่ก็เปียกชุ่มแฉะอยู่ไม่ได้ต้องอยู่ตรงกลางชีวิตที่ดำเนินอย่างนี้แหละ จะเป็นการดำเนินไปในอริยสัจ There's two other words that are much shorter and easier to understand. The one way of life is the way of life that is dry, parched, burning. The dry way of life. And the other way of life is wet. It's soggy, mildewed. And so almost fermenting, it's so wet. So there are these two extremes, the one that is dry, hot, and burning, and the other one that is wet and fermenting. These are the two extremes to be avoided, and to have a life that is instead in the middle. จะใช้คำว่า burning life หรือ soaking life ได้ไหม Burning life? burning life ไม่ soaking life มันเปียก Can we จำง่ายดีไหม
can we use the words the burning life and the soaking life? Are these, if these help you to understand this, then remember them, the burning life and the soaking life. Life that is burnt by austerities, and the life that is soaking in luxuries and pleasures. ดังนั้นแหละท่านจะต้องให้อภัยเรานะเมื่อมาอยู่ที่สวนโมกนี้เราขอให้อยู่อย่างmiddle life อย่าสบายนักอย่าสูบบุหรี่อย่าเห็นแก่การกินอร่อยอย่าเห็นแก่การไปเที่ยวอย่าไม่ต้องแต่งตัวอะไรให้มันมีชีวิตที่เป็น middle life นี่เขาก็จะรู้จะง่ายที่จะรู้อริยสัจให้คอยมองเห็นความจำเป็นของระเบียบที่ว่าจะมาพักอยู่ที่นี่ก็ให้มีชีวิตที่เหมาะที่จะรู้อริยสัจ And so please forgive us that we ask you while staying here to live in the middle. In order to understand the noble truths, we ask that you live in a middle way, not to go up indulging in things like cigarettes or sneaking sweets and eating delicious food all the time. We ask that you neither live in a way that is too comfortable or too uncomfortable, too easy or too difficult. And so we set up a structure, and there's a discipline or an order that we ask everyone to follow in order that we're living in the middle, which makes it easy to understand the Four Noble Truths. ท่านอย่ามองว่าที่นอนที่อยู่ที่นอนอย่างนี้อาหารอย่างนี้ระเบียบใช้เวลาอย่างนี้นั่นแหละไม่ใช่เป็นออสเตรียหรือออสเตริตี้มันพอดีกินอยู่อย่างนี้จะพอดีที่จะรู้อริยสัจภิกษุพระพุทธการยังอยู่ลำบากกว่านี้บางทีก็อยู่กลางดินนี่ก็อยู่โคนไม้ก็อยู่ไม่มีเบ็ดดิ่งไม่มีอะไรมันก็พอดีที่จะรู้อริยสัจเนี่ยขอพูดเรื่องนี้ด้วยเราเตรียมพร้อมมีระเบียบเป็นอยู่ที่ส่งเสริมหรือง่ายสะดวกแก่การที่จะรู้อริยสัจด้วย Please don't think that the lifestyle here is one of austerities, that sleeping on a hard floor and eating only 2 meals a day and the kind of food we have here. We hope that you don't understand these to be ascetic practices or anything like that. There's nothing austere about this kind of lifestyle. It's sufficient. It's enough to maintain good health. It's not inflicting any needless pains or difficulties, and it's not indulging in pleasures as well. It's sufficient. It's good enough. In fact, in the Buddha's time, the monks lived under much more difficult conditions. They didn't have dormitories or houses or anything. They spent a lot of time sleeping in the open at the bases of trees, eating only 1 meal a day, often very poor quality food. And that was good enough for them to live in the middle and realize the Four Noble Truths. And so the lifestyle here and the discipline here, the structure here, it's sufficient. It's good enough. There's nothing austere or ascetic about it. ขอพูดอย่างสั้นๆคำหนึ่งว่าเราอยู่อย่างเป็นเกลอกับธรรมชาติเป็นเกลอกับธรรมชาติ
เราจะง่ายที่รู้อริยสัจเพราะอริยสัจเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นธรรมชาติกฎของธรรมชาติหน้าที่ตามกฎธรรมชาติผลจากธรรมชาติอริยสัจเป็นเรื่องธรรมชาติเราจึงอยู่อย่างเป็นเกลือคือใกล้ชิดกับธรรมชาติก็จะง่ายที่จะรู้เรื่องอริยสัจ Or in one short sentence, live intimately with nature. This is living intimately with nature. When we're close to nature, it's an easy matter to understand the Four Noble Truths. These truths are all about nature. If we live in a way that separates us from nature, it's very difficult to understand these truths. These truths about nature, the law of nature, the duty to be lived according to that law of nature. This is why we live in this way. We hope you can understand this point, and then you'll accept this lifestyle quite willingly. คุณสันติกโรอธิบายคำว่าเกล้อให้มันเต็มที่เลยเกล้อมันยิ่งกว่าเฟรนด์มันเกล้อในภาษาไทยเนี่ยมันตายด้วยกันมันอยู่ด้วยกันมันอะไรด้วยกันมันนี่จึงจะถึงความหมายของคำว่าเกล้อภาษาอังกฤษจะเรียกอะไรผมก็ไม่ทราบมันมากกว่าเฟรนด์คือ intrinsic friend เลยอย่างนี้ก็ได้เกล้อ In Thai, what I translated as living intimately with nature is a little more literally as live as an intimate comrade of nature, or the word is glu. And Ajahn Buddhadasa wants this word to be explained very carefully. To be a glu is much more than to be just a friend, just an ordinary friend. A glu are really close, really tight, inseparable, born together, living together, and even dying together. We need to have this intimate relationship with nature, to be intimate comrades with nature in order to understand the Noble Truths. เราเสียเวลาพูดกันถึงคำว่า Four Noble Truths 1 ชั่วโมงแล้วพอแล้วทีนี้เราก็จะพูดถึงอริยสัจที่1หรือทุกขอริยสัจต่อไป So we've spent an hour talking about the Four Noble Truths already. That's enough. Now we'll move on to the first of the Noble Truths. เราจะต้องพูดถึงคำว่าทุกขะให้เป็นที่เข้าใจตามตัวหนังสือแท้ๆทุนี่แปลว่ายากลำบากแล้วก็ขะเนี่ยคือคัมมะแปลว่าทน to endure ก็คือทนยากนี่ก็เป็นความหมายหนึ่งว่ามันทนยากทนไม่ได้ต้องจัดการทนอยู่ไม่ได้ต้องจัดการต้องแก้ไขทุกขะ The first noble truth is the truth of dukkha. Du means hard or difficult, means difficult. Ka or kama means to endure, to bear. So dukkha means difficult to endure, difficult to bear. This is a meaning of dukkha. It's difficult to bear, and so it's necessary for us to deal with it. It's difficult to bear, and so we have to solve this situation. โดยที่แท้ก็คือสิ่งที่มันทำให้เราต้อง struggle ต้อง fight ต้องอะไรต่างๆเนี่ย
นอยู่ไม่ได้อาการอย่างนี้เรียกว่าทุกขะ In fact, it's the thing that makes us struggle and fight. This thing that's making us struggle and fight all the time. This is the condition of dukkha. ทีนี้คำหมายที่สองทุกข์ก็แปลว่ายากหรือลำบากหรือน่าเกลียดสกปรกหรือน่าเกลียดอย่างนี้ก็มีทุนี่แปลว่าน่าเกลียดก็มีทีนี้คำว่าอิกขะว่าดูเห็นทุกับอิกขะมารวมกันเป็นทุกขะถ้าอย่างนี้ก็ว่าถ้าเราดูและเห็นมันแล้วจะเห็นว่ามันน่าเกลียดทุกขะคือสิ่งที่น่าเกลียดดูแปลว่าน่าเกลียดก็ได้ A second meaning, a second etymology of dukkha is du can mean ugly, hateful. Ka comes from ika, which means to see, to look and see is ika. So du and ika, dukkha, is to see it as ugly, see its ugliness.To see the hatefulness. This is another meaning of dukkha. เราจึงทนอยู่ไม่ได้เราก็ต้องแก้ไขมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเห็นชัดว่ามันน่าเกลียดมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เราจะต้องจัดการแก้ไขถ้าท่านเห็นว่าความทุกข์เป็นของน่าเกลียดแล้วก็มีโอกาสที่จะดับทุกข์แต่เดี๋ยวนี้ความทุกข์มันหลอกอยู่ในสภาพที่หลอกมันมีอะไรที่หลอกให้เห็นเป็นของน่ารักไปเสียเราจึงมีปัญหาเราจึงไปรักไอ้สิ่งที่ความจริงมันเป็นทุกข์แล้วเราก็ได้เป็นทุกข์เพราะเราไปรักไอ้สิ่งที่น่าเกลียดนะไม่น่ารักเป็นน่าเกลียดแต่เราไปรักเข้านี่ก็คือปัญหาที่จะต้องรู้ไว้ And because if we see it, it's ugly. If it's this way, if it's ugly and hateful, then it's very difficult to endure. If we really see this thing, if we really get to the thing we call dukkha, then we'll see how ugly it is, how disgusting it is. And then we won't be able to bear it.It's just too much of a hassle, too much trouble. And so we'll need to solve this problem. We'll need to deal with it somehow. But the problem here, or the trickiness here, is that dukkha can be deceptive. It can deceive us into thinking that it's something desirable. There are forms,or versions or variations of dukkha which we tend to love, that we get infatuated with. And so this makes it difficult to see the ugliness, the hatefulness of dukkha. And if we don't see that repulsiveness, then we may not take the measures we need to get free of it. So,It's important to see dukkha, the real dukkha, and see its ugliness, its hatefulness. สิ่งที่น่าเกลียดนะเช่นว่ายาเสพติดก็ดีการพนันก็ดีเซ็กซ์โอเวอร์เซ็กซ์ก็ดีนี่มันน่าเกลียดนะแต่เราก็ไม่เห็นว่าน่าเกลียดเราเห็นเป็นน่ารักหรือเป็นน่าพอใจไปอย่างนี้เรียกว่าเราไม่เห็นทุกข์เราต้องศึกษาจนเราเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราหลงรักอยู่นั่นแหละมันเป็นความทุกข์นี่ก็จะรู้จักความทุกข์แล้วก็จะเกลียดความทุกข์ขึ้นมาได้ So because of this deceptiveness of dukkha, we don't see that certain things are ugly.
and disgusting. Things like addictive drugs, or gambling, or irresponsible sex. We don't see these things as ugly. Instead, we see them as desirable, and we fall in love with these things. And by falling in love with them, the dukkha keeps tormenting us. But we can't get free because we're in love with these things. We don't know what the problem is, and we don't even know that we ought to solve the problem. But if we see the ugliness of this suffering, of these things, then we're willing to get free of them, and then we can deal with the problem. Then we stop loving these things which are in fact causing us trouble and killing us. เมื่อเราเด็กๆเราก็เคยได้ยินเดี๋ยวนี้เราก็เคยได้ยินว่าถ้าเป็นฝรั่งแล้วต้องกินเหล้าวิสกี้หรือบรันดีเป็นฝรั่งต้องกินเหล้าเป็นฝรั่งต้องชอบลักชัวรี่ไลฟ์นี่เราก็สงสัยอยู่กันว่าทำไมจึงต้องเป็นอย่างนั้นทำไมจึงต้องดูที่น่าเกลียดมาเป็นของน่ารักถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงก็รีบมองเราศึกษากันเสียใหม่เลยให้เห็นสิ่งที่น่าเกลียดเป็นสิ่งที่น่าเกลียดอย่าไปรักสิ่งที่น่าเกลียดจิตใจก็จะพร้อมเร็ดดีที่จะศึกษาอริยสัจแหละ When we were a child and we heard something, and we still hear it these days even, that if one is a farang, that means a white European or a white person of European descent, that one must drink whiskey or brandy, whichever one prefers. One has to be drinking whiskey or brandy and living in a luxurious way. And so we wonder if what is happening for the Farangs, if they're able to see the ugliness of these things, or if they're just thoroughly deceived by things like whiskey and luxurious lifestyles. If they're still deceived by these things, then they've got no chance of getting free, of escaping from the suffering that these things bring. If they're still in love with all this luxury, then their situation doesn't have much hope. But if, on the other hand, they can see the ugliness and the hatefulness of such things, then they have the possibility of getting free, of solving the problem and being liberated from dukkha. So this is very important to see this second meaning of dukkha, that if you see it, it's ugly, it's hateful. เราจะต้องเห็นตามที่เป็นจริงว่าไอ้ลักชัวรี่ไลฟ์เนี่ยมันน่าเกลียดที่สุดแต่มันเป็นความลับนะแล้วมันหลอกมันโกหกเราด้วยมันน่าเกลียดแต่เราก็เห็นว่าน่ารักนี่จะต้องไปจัดการกันเสียใหม่เถอะเกี่ยวกับที่จะศึกษาเรื่องอริยสัจ We need to see that a luxurious life is really disgusting. It has absolutely no value, and it's a waste of so many things. It's really disgusting. If we see it in this way, then we'll have no problems with it. But if we see it instead as lovely, as attractive, as desirable, then it's just going to make a mess for us. If we love a life of luxury, then we're in a very sad position. So it's very important to see the disgusting, repulsive aspect of
the repulsiveness of and the horribleness of a luxurious life. ทีนี้ความหมายที่สามขออีกความหมายหนึ่งความหมายที่สาม ทุนั่นก็ว่าน่าเกลียดน่ารังเกียจแล้วขะนี่แปลว่าว่าง empty ว่างจากสาระว่างจากคุณประโยชน์อย่างที่ว่างเนี่ยภาษาบาลีก็เรียกว่าขะหรือขังเรียกเต็มที่ก็เรียกขังขะว่างทุกับขะรวมกันเป็นทุกขะมันว่างอย่างน่าเกลียดว่างจากเอเซนส์ว่างจากเบเนฟิตว่างจากสาระแก่นสารนี่ก็เรียกสิ่งที่ไร้สาระไม่น่าปรารถนาไม่พึงปรารถนาอย่างยิ่งว่าทุกขะด้วยเหมือนกัน Then there's a third meaning. Du still means ugly, hateful. Ka comes from the word kang, which means vacant or empty. Like this empty space here in Pali can be called kang. This kang is to be empty of any essence, completely vacant. There's no value, no benefit, nothing desirable there at all. No essence, no meaning, no anything. This is the meaning of kang. And so dukkha means vacant in this disgusting way, disgustingly vacant, hatefully empty, meaning absolutely no value, no meaning, no purpose, no benefit, no essence, nothing worthwhile in the least. This is the third meaning of dukkha. ความหมายที่หนึ่งทนยากความหมายที่สองดูแล้วน่าเกลียดความหมายที่สามว่าว่างจากสาระ essential thing ว่างจากสาระความหมายที่หนึ่งมีในบาลีเป็นพุทธภาษิตความหมายสองทีหลังที่สองที่สามสองอย่างทีหลังในอรรถกถาแต่ก็มีประโยชน์เหมือนกันเราถือเอาทั้งสามความหมายเถิดแล้วเราก็จะได้ความหมายของคำว่าทุกขะโดยสมบูรณ์ These are the three meanings of dukkha. The first, difficult to endure. The second, seeing it's ugly. See it as ugly. Or when it's seen, it's ugly. And the third is hatefully vacant, disgustingly vacant. These three meanings explain the word dukkha quite thoroughly. The first were in the words of the Buddha. The Buddha explained dukkha in this way himself. The second and third meanings are found in the commentaries written after the Buddha's time. But even though they aren't the direct words of the Buddha, they're valuable and they have very important meaning. So we can use them. They're of practical benefit. So then altogether we can use these three meanings of the word dukkha. สรุปความแล้วก็คือสิ่งที่มันทำลาย peacefulness สิ่งที่ทำลายสันติสุขของเรามันเป็นสิ่งที่ทำลายสันติสุขของเรามันทำให้เราทนอยู่ไม่ได้ต้องลุกขึ้นต่อสู้คือทำให้เกิดปัญหามันก็คือสิ่งที่เป็นตัวปัญหานี่สิ่งที่ทำลายสันติสุขสันติภาพของเราทำให้มีปัญหาตลอดเวลานี่แล้วเราก็ทนอยู่ไม่ได้ต้องต่อสู้
นั่นคือความหมายของสิ่งที่เรียกว่าทุกขะ In summary, dukkha is the thing that disturbs and destroys our peacefulness. Dukkha is what comes in and disrupts our natural peacefulness. It interferes with peacefulness. And so it's very difficult to put up with. It's really a hassle to endure this dukkha which is destroying peace. So dukkha is what causes the problems. Dukkha is the source of all problems that makes things so difficult, makes things such a hassle. And so dukkha is in fact itself the problem. Dukkha is that which disrupts, disturbs, destroys peacefulness, and then makes life so often difficult to endure, because there's no peacefulness then. When it's disrupting peacefulness, we have to fight and struggle. And this is very difficult. It's a real hassle to be struggling all the time. So this is the problem, this is the cause of all problems, this thing we call dukkha. ทีนี้ก็มาถึงปัญหาที่ว่าเราจะมีเทอม technical term ใช้กับคำว่าทุกขะนี่อย่างไรดีในภาษาไทยไม่เป็นปัญหาเราไม่แปลเราใช้คำว่าทุกขะภาษาบาลีเป็นภาษาไทยไปแล้วทุกขะนี่มันอยู่ใน vocabulary ของไทยแล้วไม่แปลแต่ท่านที่เป็นฝรั่งท่านที่เป็นนี่ท่านจะใช้คำว่าอะไรท่านไม่เห็นว่าใช้คำว่าทุกขะนี่ท่านก็ต้องแปลนี่เราก็ไม่ทราบท่านคิดเอาเองเถอะว่าอธิบายมาทั้งหมดนี่อธิบายทั้งหมดนี่ทุกขะอย่างนี้ท่านจะใช้คำว่าอะไรเห็นใช้คำว่า suffering นี่มันไม่พอนี่ความหมายมันกว้างกว่านั้น painfulness นี่ก็มันไม่พอใช้คำว่าอะไรมีคนแนะว่าควรจะใช้คำว่า dissatisfactoriness in all kind อย่างนี้อย่าพอได้คุณไปตกลงกันเองว่าจะใช้คำว่าอะไรคุณสันติการโรอาจจะช่วยได้ว่าใช้คำอะไรดี So then we come to the question, what technical term are we going to use in English? In Thai there's no difficulty because in Thai they've used this word dukkha for centuries. In Thai they pronounce it tuk, and this is a word everybody knows. So in Thai there's no need to translate dukkha into a different word. They already are using dukkha in their language. But in English, dukkha is a strange and unknown word. And so then we have the question, how are we going to translate it? What word or term in English could we use? Not only in English, but German, French, Spanish, Japanese, and all the other languages. What is the proper translation of dukkha? We've gone through the various meanings. What word would capture the meaning? This is something that you ought to think about quite a bit. What word should we translate it with? Often the most common word is suffering, but it's really not a good enough translation. It's only part of the matter. Dukkha is much broader than just suffering. Or painfulness is too narrow. Misery is too narrow. So what word can we use to translate dukkha? Somebody suggested the word dissatisfactoriness in all its aspects. And Ajahn Buddhadasa feels that captures the meaning.
but it's a little long. So maybe he thought maybe I'd have a better suggestion, and I'm still working on it. So we can all give some thought to this. How are we going to translate the word dukkha with a word that captures the entire meaning, not just a little part of it? Because people have been using the word suffering often, and it's too narrow. People who don't learn the full meaning of dukkha then have quite a bit of confusion about the Four Noble Truths. So we need to find a term that really does the word dukkha justice. ดังนั้นขอเสนอขอร้องให้ท่านทุกคนใช้คำว่าทุกขะให้คำว่าทุกขะนี่เข้าไปอยู่ในvocabulary English ยุดเศษได้ใน English ทุกขะทุกขะถ้าท่านไม่รู้ความหมายของคำว่าทุกขะอย่างถูกต้องแล้วท่านไม่มีทางที่จะรู้พุทธศาสนาอย่างถูกต้อง And so we request, we suggest that you just use the word dukkha. We ought to introduce the word dukkha into the English language, the German language, the French language, and all the other languages of the world. This would be of great service to humanity if everybody became aware of the word dukkha and all its implications and meanings. Because if we don't, if you specifically or anyone else doesn't understand dukkha correctly, then you don't have any chance of understanding Buddhism. To understand Buddhism properly and fully, one has to have a complete understanding of the word dukkha. ทีนี้ก็จะมาดูกันพิจารณากันถึงไอ้ตัว the body ทุกขะที่แรกเราจะมองไปยังสิ่งที่เรียกว่าปัญหานี่ก็เหมือนกันก็แปลยากสิ่งที่เป็นปัญหาก็ได้แก่ปัญหาที่มันเกิดมาจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายสี่อย่างนี้ซึ่งจะมีแก่ทุกๆเป็นเช่นบีอีกปัญหาใดๆเกิดมาจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายแล้วก็เรียกว่าความทุกข์นี่ทุกข์ในความหมายที่ว่าทนยากเราชี้ไปที่ตัวปัญหา Now we'll talk about dukkha in terms of the body. We'll begin with physical dukkha, or dukkha related to the body. Dukkha then are things which are problems. Actually, the Pali and Thai word is banha, which can be translated both problem and question. So this is another word that's not so easy to translate. But anything that is a problem, which is a difficulty, this for the body or regarding the body, this we call dukkha. And so we talk about birth, getting old, illness, and death. These are dukkha. These are problems related to the body. เมื่อเราพูดถึงความเกิด มันก็คือตัว existence นั่นแหละ existence ภาวะ existence นั่นแหละเพราะเรามีความเกิดเรามี existence อยู่นี่ปัญหาต่างๆมันเกิดมาจากการที่เราเกิดอยู่เนี่ยเราต้องกินเราต้องใช้เราต้องนุ่งห่มเราต้องอาศัยเราต้องแก้โรคปัญหาทุกอย่าง
มันมีมาจากการที่เรามี existence อยู่นั่นนี่ความทุกข์ท่านไปดูเองอย่าเชื่อใครพูดไม่ต้องเชื่อการที่จะต่อสู้เพื่อจะดำรงชีวิตอยู่นี่มันก็เป็นตัวปัญหานี่เป็นความยากที่จะทนเหมือนกันก็เป็นความทุกข์ When we talk about birth means that there is existence, and in existence we have to fight and struggle to find food, clothing, shelter, medicine. Existence is a constant struggle and fight in order to maintain life. So this is the problems we're talking about. Because there is birth, there has to be all this struggling, this working and sweating and dealing and trading and all kinds of things in order to maintain life. So this is the problems that arise from birth. And it's very difficult to endure all this. This is the first meaning of dukkha, having to endure all this struggle. ทีนี้ความแก่ โดยความหมายก็คือไม่เที่ยง impermanent ไหลเรื่อย flowing flux flowing ไหลเรื่อยเนี่ยเรียกว่าไม่เที่ยงเพราะมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยเนี่ยมันจึงเกิดอาการที่ยุ่งยากลำบากเป็นปัญหาที่ต้องทนเพราะมันไม่เที่ยงเพราะมันไหลเรื่อยเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาแก่เราแล้วเราก็จะรู้สึกว่าทนยากและเป็นทุกข์เพราะว่ามันแก่เราแก่มาตั้งแต่ออกมาจากท้องมารดานี่คือมันไหลเรื่อยมันจึงเป็นความทุกข์เพราะความแก่ Then the next condition, excuse me, ความแก่คือไม่เที่ยง กำลังจะจำ ความแก่คือไม่เที่ยงคือไหลเรื่อย ครับ The next condition is that of age or aging, and the meaning of this word is literally constantly flowing, constantly changing, or impermanence. Because existence is impermanent, because it's constantly flowing, it's very difficult to maintain, and it's always changing and getting into new difficulties, new hassles, new problems. Because of this constant flowing of existence, this impermanence of existence, it's very difficult to endure. There's no stability in it. There's no security. ทีนี้ก็มาถึงความเจ็บไข้เรามีถึงสองอย่างนะความเจ็บไข้ทางกายทางฟิสิกส์เนี่ยแล้วก็เจ็บไข้เดี๋ยวเป็นโรคนั้นเดี๋ยวเป็นโรคนี้เดี๋ยวนี้กำลังมีโรคใหญ่ที่สุดคือโรคเอดส์ใช่ไหมนี่เราก็เจ็บไข้ทางกายเนี่ยเราก็มีเจ็บไข้ทางจิตใจทางเมนทัลหรือทางสปิริตชัวลมากกว่าท่านไปแยกดูเถอะเรามี physical disease mental disease spiritual disease มันมากเหลือเกินแต่เราจะเห็นได้ว่าเจ็บไข้ทางกายทางวัตถุเนี่ยนานๆจะมีสักทีนึงแต่ spiritual disease เรียกว่าจะมีทุกนาทีทุกชั่วโมงมีความเจ็บไข้ทางจิตทางวิญญาณนี่คือไม่สบายทางจิตใจมันจะมีที่ร่างกายสบายดีแต่แล้วมันก็ไม่มีความสบายทางจิตใจอนามัยทางกายดีอนามัยทางจิตไม่เคยดีไม่ค่อยจะดี
เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนี่ปัญหาที่เกิดมาจากความเจ็บไข้นี่เรียกว่าความทุกข์ The next condition or symptom of dukkha is disease. Disease we mean both injury and illness. Disease has three levels. The first is the one people are quite aware of. It's physical disease, physical illness. The body gets injured, it gets sick, and there are all kinds of diseases. Until nowadays there's the very frightening disease of AIDS. These are all physical diseases. Then there's mental diseases, and then there's spiritual disease. So there are the three levels of disease: physical, mental, and spiritual. Now, although most people are more concerned with physical disease, this shouldn't be really such a big issue, because it's only occasionally that we're physically sick. But spiritual disease is happening every minute. Every hour of our life there is spiritual disease arising. This is the real problem, this spiritual disease, because it's with us most of the time. Physical disease just comes and goes. It's not such a big problem, and modern science is fairly able to deal with it. So this is a third symptom of dukkha, the illnesses, injuries, and disease of the body, mind, and spirit. The mind, when we talk about spiritual disease, what we mean is that the mind isn't at peace. The mind can't be at peace. It's vibrating, it's bouncing back and forth from positive to negative to positive to negative, negative to positive. It can never be at peace. It's just bouncing back and forth like a ping pong ball or something between positive and negative. This is spiritual disease. Most of us have good physical health, but when it comes to mental and spiritual health, we're in pretty bad shape. This is the third symptom of dukkha, the disease. ถ้าท่านเป็นโรคทางฟิสิกอลท่านก็ไปหาโรงพยาบาลตามธรรมดาถ้าท่านเป็นโรคทางเมนทัลท่านก็ไปหาโรงพยาบาลโรคจิตโรงพยาบาลโรคจิตโดยเฉพาะแต่ถ้าเป็นโรคทางสปิริตชัวลท่านต้องไปหาโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าท่านรู้จักไหมอยู่ที่ไหนไปหาที่ไหนถ้าไม่รู้จักไปหาไม่ถูกก็ไม่มีทางที่จะแก้ไข spiritual disease เรามี disease ถึง3ชนิดแล้วเราก็มี spiritual disease อยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้ตลอดเวลาก็ว่าได้ท่านต้องแก้ปัญหาอันนี้จะไปหาโรงพยาบาลที่ไหน If one has a physical disease, one should go to an ordinary hospital that deals with such things. If someone has mental disease, then they should go to a psychiatric hospital that deals with neuroses and all those kind of things. But if one has spiritual disease, then one must go to the hospital of the Buddha. The only place that can cure spiritual disease is the Buddha's hospital. Do you know where this hospital is? Have you ever heard of it before, and are you able to find it? Because it's not an exaggeration to say that we've got spiritual disease all the time. We've got this disease. Do we know where the hospital is that can cure it? So there are these three kinds of disease, and there are the three hospitals which can cure it.
we hope you can find the hospital that you need. เมื่อถามว่าโรงพยาบาลจะแก้โรค spiritual disease อยู่ที่ไหนโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ขอตอบว่า ความรู้เรื่องอริยสัจโดยสมบูรณ์นั่นแหละเป็นโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าจะแก้ไข spiritual disease. If anyone asks, well, where is the Buddha's hospital? We can reply that understanding the Four Noble Truths, this is the Buddha's hospital. Knowing the Four Noble Truths is the hospital which will cure spiritual disease. โรงพยาบาลนี้ มีพระพุทธเจ้าเป็นนายแพทย์ใหญ่อำนวยการทั่วไปแล้วก็มีธรรมะพระธรรมรู้อริยสัจเป็นต้นธรรมะนี่แหละเป็นยาพระธรรมน่ะเป็นยาพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติงานตัวโรงพยาบาล the building คือตัวศาสนารวมกันแล้วนี้เป็นโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้า In the Buddha's hospital, the head doctor, the director is the Buddha himself. The Buddha is the director of the hospital. And then the Dhamma is the medicine, the cure, which is given to the patients. And then the Sangha are the doctors, the nurses, and all the workers who assist the Buddha in that hospital. And then the physical building of the hospital, the physical structure of the hospital is the religion. This is the hospital of the Buddha. พระอรหันต์องค์หนึ่งน่ะได้กล่าวคำไว้ในบาลีในพระไตรปิฎกในบาลีว่ามหาการุณิโกไมหังสัทธาสัพพะโลกะติกิจฉโกมันเป็นเวอร์สมหาการุณิโกไมหังสัทธาสัพพะโลกะติกิจฉโกพระศาสดาของข้าพเจ้าเป็นผู้มีมหากรุณาใหญ่เป็นนายแพทย์ผู้เยียวยาโรคของสัตว์โลกทั้งปวงเป็นนายแพทย์ใหญ่เยียวยาโรคของสัตว์โลกทั้งปวงเป็นนายแพทย์ยูนิเวอร์แซลพระศาสดาที่มีกรุณาใหญ่เป็นนายแพทย์ยอมรับคำนี้เราจะต้องไปหาโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าให้พบ One of the awakened beings, one of the arahants, is recorded in the oldest scriptures to have said, Mahakaruniko. Mahang Sattha Sapha Loka Tikichako, which means my teacher has great compassion and cures the disease of all beings in all worlds. My teacher has great compassion and is the doctor who cures all the diseases of beings in all the worlds. And he was referring, of course, to the Buddha. คำนี้เรียกว่าติกิจโกเป็นคำที่แปลกต้องคำที่แปลกคำนี้แปลว่าผู้แก้ไข The word here that is used as doctor
it was then, and we can translate it as doctor now, is dikichako, which means one who solves or one who cures, the solver, the curer. ผู้แก้ปัญหา One who solves problems. มากกว่าด็อกเตอร์ ไม่รู้จะแปลว่าอะไรมากกว่าคำว่าด็อกเตอร์ So the literal meaning is more than just a doctor. So one ought to be interested in finding this hospital of the Buddha that is able to cure all diseases, all the diseases of all beings. One ought to look carefully until one discovers this hospital. เป็นว่าเดี๋ยวนี้เรารู้จักโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อเราเป็นโรคเจ็บป่วยทุกวันทุกเวลาหรือว่าทุกเซคันด์เราก็ต้องไปหาทุกเซคันด์ต้องมีสติไปหาโรงพยาบาลพระพุทธเจ้าได้ทุกวันทุกเวลาทุกเซคันด์ So now that we know where the Buddha's hospital is, we need to go there whenever we get sick. And because we catch the spiritual disease every second, we have to go to the Buddha's hospital every second. We need mindfulness. We need very good mindfulness to take us to the hospital, the Buddha's hospital, every time we catch the spiritual disease, which is just about every second. ทีนี้เราจะมาดูถึงอาการตะกี้เนี่ยมันเป็นปัญหาตัวปัญหาดูความทุกข์ที่อาการจะเป็นครอนิกหรือเป็นซิมป์ตัมอาการเนี่ยเราจะพูดมันทีละอย่างจะดูอาการ We were just talking about the problem, and now we're going to talk about the symptoms or the products of that problem. We'll go through them one by one, symptom by symptom. ครับ โศกะ The first is soka. โศกะ อะไร Sorrow. ปริเทวะ And then Bodhitewa. ปริเทวะ ครับ which means is translated lamentation, which means a kind of wailing and moaning. Spiritual crying ตัวหนังสือ Spiritual wailing. crying แล้วก็ทุกขะทุกข์ทางกาย And then dukkha, in this case meaning physical pain. โทมนัสสะทุกข์ทางจิต And then domanassa, which is mental pain or grief. แล้วก็อุปายาสะ And upayasa. แห้งจิตใจ dry heart แห้งจิตใจ So a dry heart, often translated despair. นี่เราก็จากสิ่งที่เรารัก Then being separation from the things we love, เราเผชิญกับสิ่งที่เราไม่รัก experiencing the things we don't like, เราไม่ได้ตามที่เราต้องการ not getting what we want. นี่คืออาการคำนี้แปลว่าอะไรอาการสิ่งที่ปรากฏออกมาเป็นอาการ These are the symptoms or the manifestations of dukkha. This is how we experience dukkha. เนี่ยคุณต้องรู้จักอาการเหล่านี้ซึ่งมันเกิดอยู่บ่อยๆเดี๋ยวอาการนั้นเดี๋ยวอาการนี้ในอาการเหล่านี้โสกะเทวะทุกขะโทมนัสสะอุปายาสะแล้วก็พบที่ไม่รักปราศจากที่รักคันดูมันกี่สิบอาการนี้ไปดูเองกี่อาการ
8. 8. You need to know all of these symptoms, all these manifestations of dukkha, because they're happening very often in your lives, in just ordinary life. Even in a peaceful place like this, you're experiencing all these manifestations of dukkha. So it's necessary that you know sorrow, spiritual crying, physical pain, mental pain, the dry heart, separation from the beloved, experiencing the disliked, not getting what we want. There are these eight symptoms of dukkha. Really, you could make a longer list if you want, but just get to know the reality of these things. โดยมากพอเป็นโรคเหล่านี้เราก็ร้องไห้ เราก็ขอให้ผู้อื่นช่วยให้ใครช่วยทีบางทีเราให้พระเจ้าช่วยทีถ้าว่าเราเป็นพุทธบริษัทเรารีบไปโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าเรามีสติที่ฝึกไว้ดีโดยอานาปานสติเนี่ยจะพาเราไปที่โรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าคือไปสู่ความรู้เรื่องอริยสัจโดยสมบูรณ์ Usually when people catch some illness, they cry and they feel sorry for themselves, and they ask people to help them. Some even ask God to help. Oh, please help me, I'm so sick, I'm so miserable. But for the Buddhist, when there's any illness, we instead of asking for someone to help us, we just go to the Buddha's hospital. Mindfulness, the mindfulness that we've been training, that has been very well trained through anapanasati, that mindfulness takes us to the Buddha's hospital, which is a thorough understanding of the Four Noble Truths. We don't have to cry or feel sorry for ourselves. แล้วก็มีความรู้เรื่องอริยสัจทั้งสี่โดยบริบูรณ์นี่เป็นโรงพยาบาล ทีนี้เราจะสรุปความว่าความทุกข์ทั้งหมดอย่างไหนก็ตามเนี่ยมันรวมอยู่ที่อุปาทานในขันธ์ทั้งห้าโดยชื่อเรียกว่าปัญจุปาทานขันธาทุกขาความทุกข์สรุปรวมทั้งหมดในอุปาทานในขันธ์ทั้งห้า So, a complete, thorough understanding, perfect understanding of the Four Noble Truths. This is the Buddha's hospital. Now, in brief, all dukkha comes down to what the Buddha called Sankitena Pachupadanakanda Dukkha, which means all dukkha comes down to attachment in the five khandhas. The five khandhas are the five primary basic functions of life: body, feeling, perception, thought, and consciousness. Body is easy to understand. Vedana, feeling, we've talked about already. Perceptions, thought, and vijnana, sense consciousness. Attaching to any of these is dukkha. This is the essence of dukkha, the heart of dukkha. The panchupadana khanda tukha. Dukkha is the five khandhas which are attached to. ต้องขอโอกาสพูดนะไม่ใช่ดูถูกนะไม่ใช่ดูหมิ่นนะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยจะรู้จักขันธ์ห้าเราก็ไม่รู้จักขันธ์ห้าแล้วเราก็ไม่รู้จัก attachment ในขันธ์ห้าเราไม่รู้จักตัวเราเองบางเวลาเรา attach
ในรูปขันธ์บางเวลาเราก็ attach ในสัญญาขันธ์บางเวลา attach ในเวทนาขันธ์ในสัญญาขันธ์ในสังขารขันธ์ในวิญญาณขันธ์ดูให้ดีๆดูให้ดีๆเรากำลัง attach ในอะไรถ้าเราไม่เห็นเราไม่รู้จักความทุกข์หรอกถ้าเราไม่มีขันธ์ทั้งห้าแล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดไม่ได้ความทุกข์เกิดไม่ได้ความทุกข์มันเกิดที่ขันธ์ห้าที่ถูก attach Excuse us for saying so, and we're not trying to be insulting or demeaning or anything, but we feel it's necessary to tell you, and not meaning any insult or anything, that none of you know the five khandhas. Nobody knows the five khandhas. And nobody knows, that means that nobody knows themselves. The five khandhas are just our own lives. We are the five khandhas. Nobody knows what the five khandhas are. That means nobody even knows themselves. And if we don't know the five khandhas, then we don't know, we don't understand, we don't see how we are attaching to them. Sometimes we're attaching to rupa khandha, the body function. And sometimes we're attaching to vedana khandha, the feeling function. And sometimes we're grabbing onto, identifying with the sanya khandha, the perceptions, perceiving things as this, as that, or whatever. Sometimes we're attaching to sankhara khandha, the thoughts, the thought processes. And at other times we're attaching to vijnana khandha, the sense consciousness function. We're attaching to these different things almost all the time. But because we don't even know ourselves, we don't even realize this. We don't even see the khandhas themselves. If it wasn't for the khandhas, there could be no dukkha. But the khandhas themselves are not dukkha. When we attach to the khandhas, that is dukkha. If we don't find out who and what we are and get to know what these khandhas are, then we have very little, then we'll never know what dukkha is, and we'll be unable to solve this problem. ถ้าเราไม่ attach ขันธ์ทั้งห้าหรือขันธ์ใดขันธ์หนึ่งหรือทั้งห้าว่าเป็นตัวเราหรือว่าเป็นของเราแล้วไอ้ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเหล่านั้นก็เป็นของขันธ์ห้าก็เป็นของขันธ์ห้าไม่ใช่ของเราไม่มีปัญหาแก่เราเพราะเรา attach ขันธ์ห้าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราความเกิดแก่เจ็บตายของขันธ์ห้าก็มาเป็นของเราความทุกข์ก็เกิดแก่เราคือจิตโง่ If we attach to one khandha or another as I or mine, that's the problem, that's dukkha. There's no attaching, no identifying with the one or other of the khandhas as I or mine. There's no problem. Birth, aging, illness, and death. These are just activities of the khandhas. If we're not clinging to any of the khandhas as I or mine, then there's no birth, aging, illness, or death. And so these things, there's no problem. There's birth, aging, illness, and death are not suffering. But because we cling to the khandhas, one or the other or all of them all together, as I and mine, then we've got my birth, my aging, my illness, my death, and these things become suffering. ทีนี้อาการของทุกข์โสกะเทวะทุกขะโทมนัสอุปาญาตทั้งหมดนั่นน่ะ
มันก็เป็นอาการของขันธ์ห้าถ้าเราไม่เอาขันธ์ห้ามาเป็นของเราอาการเหล่านั้นก็เป็นของขันธ์ห้าไม่มาปรากฏแก่เราไม่ตอเม่นเราแม้แต่ประการใด And then the symptoms of Soga Badi Deva Dukkha Domanatsa Upayasa ทุกอย่างนั่นแหละครับ sorrow, spiritual crying, physical pain, mental pain, and despair. All these kind of symptoms are just symptoms of the five khandhas. They're not ours. And so if there's no clinging to the khandhas as I and mine, these are just symptoms of the khandhas. They're not my problem. They're not our problem. And so there's no dukkha. But only by clinging to the khandhas do these things become suffering. จงรู้จักขันธ์ห้าล้วนไม่มีอุปาทานนี่อย่างหนึ่งแล้วขันธ์ห้าที่มีอุปาทานนี่อีกอย่างหนึ่งมันสองชนิดอยู่ขันธ์ห้าล้วนไม่เป็นไรพอขันธ์ห้ามีอุปาทานก็กลายเป็นปัญหาเป็นของหนักเป็นความทุกข์เมื่อไรเรามีขันธ์ใดขันธ์หนึ่งที่มีอุปาทานรู้ได้โดยเป็นทุกข์ถ้าเป็นทุกข์ก็ดูเถอะมัน attach กับขันธ์ใดขันธ์หนึ่งแล้วนั่นจึงสรุปความสั้นๆว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหลายทั้งหมดกี่อย่างมันสรุปรวมอยู่ที่ attachment ต่อขันธ์ห้า We ought to know the difference between the mere ordinary khandhas, the khandhas where there's no attachment involved, and the upadana khandhas, the khandhas with upadana, the khandhas that are attached to. The ordinary khandhas, the regular mere khandhas, there's no problem whatsoever. They just function naturally as a living being, and there's no suffering involved. But as soon as there is attachment to any of the khandhas, then immediately suffering arises. The problem isn't the khandhas, the problem is the attachment to the khandhas. If you notice any dukkha at any time, then look and you'll see that there is attachment to one of the khandhas. Without exception, all suffering, all misery, all pain, all grief, and all these things happen because of attachment to one or the other of the khandhas. And so this is why the Buddha said that all forms of dukkha, every possible form without any exception, is basically attaching to the khandhas. ก็แยกให้ชัดเป็นสองอย่างขันธ์ล้วนๆน่ะมีขันธะแบงค์ขันธะนี่อย่างทีนี้มัน engage ขันธะที่มีธุระขันธะที่ attached นี่อย่าง attach ขันธะมันสองอย่างนี้รักษาไว้ให้มันเป็นขันธ์ล้วนๆที่ไม่มี attachment นั่นแหละเรามีชีวิตที่ไม่มีความทุกข์เมื่อใดมี attachment ในขันธ์ทั้งห้าเมื่อนั้นมีความทุกข์เมื่อใดไม่มีเมื่อนั้นไม่มีความทุกข์นี่เป็นคำสรุปความทั้งหมดของทุกขอริยสัจ So please be careful to distinguish between the two kinds of khandhas, the mere khandhas, or we could call it when there's no attachment, or the blank khandhas or the free khandhas, the khandhas that aren't involved, aren't caught up with attachment in the least bit, and then the khandhas which are engaged, the khandhas which are attached, the khandhas then that are busy because of attachment.
We should be able to tell the difference between the two. If there's just the khandhas, if the khandhas are free and natural, there's no suffering. As soon as there's attachment, as soon as the khandhas get involved, get busy, then there's suffering. With attachment, there's suffering. Without attachment, no suffering. It's very simple. It's very cut and dried. This is the essence of the first noble truth, the noble truth of dukkha. สรุปสั้นๆว่าขันธะของวิชชาหรือขันธะของอวิชชาถ้าเป็นขันธะของวิชชามีความรู้ทางโนเบิลทรูธเนี่ยก็ไม่เป็นไรเป็นขันธะของอวิชชาเป็นอวิชชาโง่โนเบิลทรูธนี่แหละต้องเป็นทุกข์ขันธะของวิชชาหรือขันธะของอวิชชา So to put it quite briefly, there's the khandhas of vicha, of correct knowledge, and the khandhas of avijja, of ignorance, of stupidity. The vicha khandhas are khandhas that are known correctly regarding the Four Noble Truths. If there's knowledge of the Four Noble Truths taking place with these khandhas, then they're free khandhas. If there's no understanding or insufficient understanding or incorrect understanding of the Four Noble Truths, then those are ignorant khandhas. So we've got knowing khandhas and ignorant khandhas. ถ้าเราไม่มีวิชชาคือความรู้อริยสัจที่ถูกต้องโลกทั้งหมดที่เป็นกายหรือจิตเป็นวัตถุหรือเป็นจิตมันจะมามีเป็นปัญหาเป็นความทุกข์เป็นภาระหนักแก่เราถ้าเรามีวิชชาในอริยสัจทั้งสี่โลกทั้งหมดอะไรทั้งหมดจะไม่มาเป็นภาระหนักแก่เราจะไม่มีความทุกข์แก่เรานี่เรื่องทุกขอริยสัจเป็นอย่างนี้ If we're ignorant of the Four Noble Truths, then the entire world, all the things in the world, whether physical or mental, all these things, the whole world becomes a burden for us, creates tremendous suffering for us. But if we have vicha, correct knowledge of the Four Noble Truths, then there's no burden. There's no weight on our minds. Everything is free. This is the understanding of dukkha ariya satcha, the noble truth of dukkha. สรุปว่าเมื่อเรายึดมั่นขันธ์ห้าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา I and my เมื่อใดเมื่อนั้นมีความทุกข์เมื่อใดไม่มีความยึดมั่นนี่ก็ไม่มีความทุกข์นี่ทั้งหมดของอริยสัจเป็นอย่างนี้เวลาหมดแล้วขอยุติการบรรยายวันนี้ So once again, when we attach to one of the khandhas as I or mine, right then, right there is dukkha. When there's no attaching to any of the khandhas, there's no dukkha anywhere. This is the first noble truth. And time is up, and so we'll finish the lecture on this note.